Հայ Հորիզոն, ձեզի հետ է այսօր Collège Regina Assumpta-ի Salle Marguerite Bourgeoys-էն ներս։ Այսօր հոս տեղի ունեցաւ Համազգային Քեպէգի Սանահին մասնաճիւղի Անի պարախումբի կրտսերներու տարեկան ելոյթը, գեղարուեստական ղեկավար Լեւոն Արապեանի։ 230 պարողներ այսօր բեմ բարձրացան եւ ներկայացուցին «Գարնանային ծաղիկներ» խորագիրը կրող հանդէսը։ Ուրեմն եկէք միասնաբար մտնենք ներս եւ վայելենք փունջ մը կատարումներ այս շատ գեղեցիկ ելոյթէն։ Բարեւ, Ռուբէն։ Բարեւ, Թամար։ Ռուբէն, առաջին բաժինը վերջացաւ, արդէն լեցուն սրահ էր, ինչ որ լսեցի, երկրորդը ալ աւելի լեցուն է։ Ի՞նչ է ձեր գնահատանքը մինչեւ հիմա։ Կարծեմ շատ լաւ գործ տարուած է։ Ինչպէս բեմին վրայէն ըսի, յանձնախումբը գիշերները առտու ըրաւ։ Ինչ ինծի աւելի կը թուի, կը դպնայ, այդ է, որ քուլիսային աշխատանքը կատարուեցաւ մեր մեծերու խումբի կողմէ։ Ուրեմն ձեւով մը ասանկ իրենց պզտիկներուն կը ցուցնէ, որ մենք հոս ենք ձեզի համար, գրկած ենք ձեզի եւ ապագային կը տանինք։ Ուրեմն շատ գնահատելի կը գտնամ ատիկա, պարոն Լեւոնը կրցած է լաւ քորեոգրաֆիներ մէջտեղ հանել, պզտիկներուն անշուշտ միշտ դժուար է, որովհետեւ պզտիկ են, նորմալ է, բայց մեծերու, աւելի մեծերու խումբերը լաւ պարեցին, մի քանի պարեր պարեցին, որ ծնողքս կը պարէր, երբ որ պարախումբի անդամ էին, ուրեմն ավոր էր։ Իսկապէս, մեծ գնահատանք Համազգայինին, որ այս հսկայական աշխատանքը այսօր գլուխ հանեց մեծ յաջողութեամբ։ Շատ մերսի, Թամար։ Բարեւ, Ալիք եւ Սեւան։ Բարեւ։ Բարեւ, Թամար, ի՞նչ ես։ Ալիք եւ Սեւան, կը յիշեմ, երբ որ դուք կը պարէիք, այսօր ձեր զաւակները դիտեցինք, ինչ մեծ հպարտութիւն էր մեզի համար, ձեզի համար ի՞նչ զգացում է։ Full circle moment, ինչպէս կ'ըսեն անգլերէնով, շատ կը հպարտանաս, որտեւ կ'ուզես աս արժանիքները փոխանցել երիտասարդներուն եւ վերջ ի վերջոյ իրենք են, որ պիտի պահեն եւ պիտի մշակեն եւ պիտի սիրեն, որ մեծնայ եւ շարունակէ գաղութը ողջ պահել։ Ուրեմն մեծ գոհունակութիւն է եւ վարձքը կատար բոլորին, Համազգայինին, որ աս ամէնը ողջ կը պահէ, կենդանի կը պահէ։ Հսկայական գործ է եւ պէտք է գնահատուի։ Մենք ետեւն ենք, ամէն ինչ կը տեսնենք կոր եւ քրտինք ջուր եմ, ինչպէս կը տեսնէք կոր, շատ գործ է եւ իրապէս շատ հպարտ ենք տարած գործէն։ Կարծես տղադ պիտի գերազանցէ քեզի։ Յուսանք, յուսով ենք։ Շատ շնորհակալ եմ։ Մերսի, ձեր վարձքը։ Բարեւ, Բալիկ եւ Գասպար։ Բարեւ։ Բարեւ։ Կը տեսնեմ, որ այս շատ համովիկ աղջիկը ծաղիկը ձեռքին, այսօր ինչպէ՞ս էր ձեր գնահատանքը աս պարախումբի ելոյթին։ Շատ լաւ պարեցին բոլոր տարիքները, շատ ուրախ ենք եւ ամէն տարի կը վերադառնանք, մեծ աղջիկս ալ կը պարէ, շատ ուրախ ենք։ Ասանկ հեռաւոր Գանատայի մէջ հայկական պարը վառ պահելը ձեզի համար որքա՞ն կարեւոր է։ Շատ, շատ կարեւոր է։ Առաջ մենք ալ պարախումբի մէջ էինք եւ երկու աղջիկներուն ալ դրեր ենք, որպէսզի շարունակեն մեր մշակոյթը։ Ի՞նչ է անունդ։ Անի։ Դուն այսօր ո՞ր մէկ պարը պարեցիր։ Քերթի։ Կը սիրե՞ս հայկական պարեր։ Այո։ Եւ ընկերներդ կը սիրե՞ս։ Այո։ Ապագային կ'ուզե՞ս մեծ պարող մը ըլլալ։ Այո։ Բարեւ, Լեւոն եւ Սօսէ։ Բարեւ։ Բարեւ, բարեւ։ Այսօր կը տեսնեմ, որ Արամիկը շատ-շատ, ասանկ, կայտառ պարախումբին բացումը ըրաւ, կարծեմ, առաջին պարին, եւ ձեր զգացումները ի՞նչ էին։ Speechless։ Իմ կողմէս։ Շատ ուրախ ենք, շատ հպարտ ենք եւ մենք, որ գաղութի մէջ ընդհանրապէս պզտիկ տարիքէն մաս կազմած ենք, շատ հպարտ ենք, որ հիմա մեր զաւակները սկսան իրենք ալ գաղութի մէջ տեղ առնել, առաջին քայլերը առնել։ Անշուշտ պիտի շարունակուի Հոմենըթմէն, պատանեկան եւ այլ միւս կազմակերպութիւնները, բայց ասի առաջին քայլն էր։ Շատ ուրախ ենք։ Քեզի համար հայկական պարը սորվիլը, պահելը, մշակոյթը որքա՞ն կարեւոր է հոս օտար ափերուն։ Այո, այո, շատ կարեւոր է անշուշտ, որ Հայաստանէն դուրս ենք, սփիւռքահայ ենք մենք վերջ վերջոյ, պէտք է պահենք մեր մշակոյթը եւ ասի, փորձենք իրենց սորվեցնել եւ յուսալով, որ իրենց ժամանակը գայ, իրենք իրենց պզտիկները սորվեցնեն։ Եւ իրենք ալ մեծերը պզտիկներուն, զարմիկներուն սորվեցնեն անշուշտ։ Արամիկ, այսօր ո՞ր մէկ պարը պարեցիր։ Առաջին եւ երկրորդ։ Այո, եւ ես տեսայ դուն ծայրը բռնած էիր, կը սիրե՞ս հայկական պարը։ Այո։ Ո՞ր չափ, տունը կը պարե՞ս։ Քիչ մը։ Ես տեսած եմ տունը եարխուշտա պարած ես դուն, չէ՞։ Այո։ Բարեւ, Լեւոն։ Բարեւ ձեզ։ Լեւոն, առաջին բաժինը վերջ գտաւ եւ մենք մեծ հաճոյքով դիտեցինք, մանաւանդ վերջին երկու պարերը, այդ կակաչներու պարը շատ գեղեցիկ էր։ Ըստ քեզի ինչպէ՞ս տեսար արդիւնքը աս մէկ տարուայ աշխատանքին։ Ամէն շաբաթ աս երեխեքը կու գան, ուրախ, հպարտ եւ մեր հայ պարերը կը պարեն, այդ ձեւով որ այդ էներժին պահեն եւ բեմ ելլեն, ատորմէ աւելի լաւ բան չկայ։ Ամէն շաբաթ ամէն խումբ 1 ժամ փորձ կ'ընէ, կրցածնիս չափ, որտեւ ժամերը ամէն աս 230 աշակերտ ժամերը գտնել եւ բաժնել, կը փորձենք մեր կրցածին չափ, որ հասցնենք աս ելոյթին համար։ Եւ ընդհանրապէս հայկական գաւառական պարեր կային, իրենց հետաքրքրութիւնը գաւառական, մոտերն կամ պարերուն հանդէպ ինչպէ՞ս կը գտնես։ Շատ ուրախ են, անհամբեր կը սպասեն, որ աւելի մեծ խումբ հասնին, որ այդ աւելի դժուար պարերը, ինչպէս ըսի, կակաչներ պարը, Վանուշ Խանամիրեանին պարն է, եւ հիմակուայ արդէն պզտիկները, որ կը տեսնեն այդ պարը, անհամբեր կը սպասեն, իրենց կարգը գայ, ուրեմն այդպէս, որ քիչ-քիչ մեծնան մեր կարգերուն մէջ, կը սորվին նոր եւ աւելի լաւագոյն պարեր։ Շատ շնորհակալ ենք, Լեւոն, ձեր վարձքը կատար, նմանապէս յանձնախումբին։ Մերսի շատ։ Բարեւ, Արաքս։ Բարեւ, Թամար, ինչպէ՞ս ես։ Շատ լաւ։ Արաքս, հեչ յոգնած չես երեւիր կոր։ Բնաւ, բնաւ։ Միշտ ուրախութեամբ կ'ընենք աս գործը, միշտ կ'ըսեմ եւ կ'ըսեմ, ամենամեծ սէրս է, so շատ ուրախութեամբ եւ արդիւնքը արդէն տեսնելը։ Այսօրուայ ձեռնարկը իսկապէս շատ յաջող էր եւ տեղն ալ տարբերութիւն ըրաւ, բեմը, պզտիկները, ես կը զգայի որ իրենց դէմքերէն, որ որքան պարել կը սիրեն, այդ չէ որ պարտականութեամբ կու գան կոր հոս։ Այո, ճիշդ է։ Դալիճը ասպէս շուք մը կը ստեղծէ, հոս մտան պոռալ կանչելով, դռները բացինք, ներս մտան փորձի առտու, մէկէն լռութիւն տիրեց, բոլոր կեցուածքնին կը փոխուի, շատ հետաքրքրական է, եւ այդ բեմի ուժը իրենց ուղղակի ուրիշ աշխարհ կը փոխադրէ, աղուոր է։ Իսկ ես լսեցի, որ բեմին ետեւը բաւական volunteer աշխատողներ կային, ի՞նչ ունիս ըսելիք իրենց եւ յանձնախումբի մասին։ Իրականութեան մէջ Անի պարախումբի անդամներն են, որ եկան եւ մեզի օգտակար եղան շատ, եւ այդ փորձառութիւնը շահիլը եւ ունենալ անձիք, որ աս գործը կը տանին, որ հասկցող են, ամենալաւ բանն է մեզի համար, չէ՞։ Ես կը կարծեմ, որ մենք նաեւ բախտաւոր ենք, որ մեր հանդիսատեսն ալ հասկցող է, իրենց ծափահարութիւններէն յայտնի էր արդէն։ Այո, ասքան տարի է վարժուած են, ուրեմն կը սպասեն մեզի եւ, այո, այո։ Իսկապէս ձեր բոլորին վարձքը կատար։ Մերսի շատ շատ, մերսի։ Բարեւ, Շողիկ։ Բարեւ, Թամար։ Շողիկ, այսօր ես նշմարեցի երեք տղաքդ ալ բեմին վրայ կը պարէին եւ դուն յանձնախումբի մէջ տարիներ է ի վեր կ'աշխատիս, նախկին պարող ես։ Ուրեմն այսօր, որ յաջորդ սերունդը կը տեսնես, ինչպիսի՞ զգացում է։ Շատ մեծ հպարտութիւն է, եւ մեզի անշուշտ աւելի ուժ կու տայ, որպէսզի շարունակենք այս մեր գործը, որ արդէն շատ ուրախութեամբ եւ սրտով կ'ընենք, բայց ալ աւելի ատի մեզի եւս կ'ուրախացնէ անշուշտ։ Բարեւ, Կարի։ Հայ, Թամար, լա՞ւ ես։ Շատ լաւ։ Վստահ եմ, որ մեծ ուրախութիւն կը տիրէ ամբողջ բեմին ետեւը եւ առջեւը, որովհետեւ առաջին բաժինը վերջ գտաւ։ Հիմա կը պատրաստուիք երկրորդ բաժնին, հսկայական աշխատանք է, Կարին, 230 պարող ամէն շաբաթ փորձի գալ, յանձնախումբը ո՞ւր կ'իյնայ աս բոլորին մէջ։ Ուրեմն մեր պարտականութիւնն է մեծամասնութեամբ տարազով հոգալ եւ օրուան լոճիստիկները հոգալ, տեղը ապահովել, վստահ ըլլանք, որ թեքնիկը ամէն ինչ ճիշդ կ'ընթանայ եւ technical directors-ները ամէնը ճիշդ ձեւով կը հասկնան մեզի եւ մեր պէտք ունեցածները ասանկ հանդէսի, որովհետեւ չեն վարժուած շատ հայկական ոճի, հայկական հանդէսներու, ուրեմն պէտք է լեցուն գործ կայ backstage, որ իրենց ալ բացատրուի, որ ինչպէս կ'ընթանայ մեր հանդէսները։ Իսկ այս տարի մենք նշմարեցինք շատ գեղեցիկ նոր պարեր, նոր տարազներ։ Անոր ետեւը որքան մեծ աշխատանք կար։ Այո, հաւատացէք, միտքերնից ունէինք արդէն երկու խումբի տարազ բոլորովին նորոգել, եւ ըսեմ, որ խումբերը շատցած են, մեծցած են, ուրեմն ուզենք չուզենք, պէտք է գոհացնենք իրենց եւ նոր տարազ պէտք է ապսպրէինք։ Օգնութիւն ունէինք, պզտիկ ետնայանձնախումբ մը ունէինք, որ աս գործերով ալ զբաղուեցան, ամէն ձեռքի կատարելիք կարերը, ամէն ապսպրանքները իրենք հոգացին եւ մեզի շատ, շատ, շատ օգնեցին, իսկ մնացածն ալ մեր գարդրոբէն ելաւ ամէնը, բայց այս տարի շատ ուրախ ենք։ 230 պզտիկով կրցանք բոլորին շատ գեղեցիկ հագցնել, որպէսզի բեմ ելլան։ Իսկապէս շատ գեղեցիկ էր, յանձնախումբին վարձքը կատար։ Մերսի շատ, մերսի։ բանը, որ կարելի չէ չհուզուիլ, բայց նաեւ կարելի չէ չուրախանալ եւ չհպարտանալ ի տես այս գեղեցիկ տեսարանին։ Կը շնորհաւորեմ Համազգային վարչութիւնը, որ քաջութիւնը ունեցած է իր պարուսոյցին վստահելու եւ պարուսոյցը իր կարգին քաջութիւն ունեցած է այսօր 230 երեխայ, պատանի եւ երիտասարդ բեմ բարձրացնելու եւ այս գեղեցիկ վայելքը անցնելու։ Ապրի, ապրի։ Ի՞նչ կ'ուզենք ասկէ աւելի, եթէ մեր երեխաները այսպիսի հայկական միջավայրի մէջ, հայկական շարժումներով, հայկական պարերով եւ հայկական շունչով կը մեծնան, կը թրծուին, կ'աճին եւ վստահ եղէք, վաղը կու գան, այո, մեր տեղը կ'առնեն, վաղը կու գան, մեր արժէքները կը պահեն, վաղը կու գան, մեր պարը, մշակոյթը, արուեստը կը պահպանեն յանուն մեր ազգի յարատեւ հզօրացման եւ յանուն մեր ազգի յարատեւ գոյատեւման։ Ապրիք, սիրելի փոքրիկներ, սիրելի պատանիներ, սիրելի երիտասարդներ, սիրելի պատասխանատուներ, քուլիսային աշխատողներ, վարչութիւն, ծնողներ, բոլորը։ Այս տեսարանի դիմաց ամէն զոհողութիւն կ'արժէ կատարել յանուն մեր երեխաներուն, յանուն մեր գալիք սերունդներուն, որովհետեւ այս է մեր այսօրը, մեր վաղը եւ ապագան։ Հազար ապրիք։ Սիրելի հեռուստադիտողներ, այս ելոյթէն ետք այսօր մէկ բան ունինք փաստելիք, որ մեր ապագան փայլուն է եւ հաստատուն։ Այնքան ատեն, որ ունինք Համազգայինի նման միութիւններ Սփիւռքի տարածքին, որ վառ կը պահեն մեր մշակոյթը, կը տարածեն եւ կը զարգացնեն զայն։